experience le. Hallelujah. Ithi ngisho ukuhlambela ntoni isidlo. Xa uzawudliwa isidlo senkosi uyahlanjwa. Izandla. Ngakho igama lenkosi. Mzukulwane hlala phansi. So usagoduka mntana mhlala phansi. Baphinde bahluka uvini. Yeah. Bangena phansi apha futhi ziqonda bonakele. Hallelujah. Verse number 17. Verse 17. Ke kaloku ndinithethela le ndawo nje andinomi ukuba ukuhlangana kwenu ndawonye akusingisi kokhona kulungileyo usingisa kokhona kubi. Verse 18. Kuba kuqala ke nakuhlangana ebandleni ndiyeva ukuba kubakho izahlukahlukano phakathi kwenu. Uthi ke ngokumpostile uPawulos sesiyathakaza abantwana. Xa nihlangene ebandleni ndiyeva ukuba khona izahlukahlukano. Nihlangane niyokhonza ninonke but nibe nahlukene. Qhubeleka mama. Ndithi ke kufanele ukuba zikho. Ndithi ke ngokwizwi lenkosi kufanele uba ezo zinto zenzeke. Kuba kumele ukuba kubekho nezahlukano phakathi kwenu. Kumele lonto leyo yenzekile. Yeah. Ukuze abacikidekileyo babonakale phakathi kwenu. Ukuze abacikidekileyo nabaguqukileyo nabakholwa nyani babonakale. Enikweni ngoko nithe nahlangana ndawonye asikuko ukuba nidle isidlo senkosi kuba ekudleni kwenu elowo udla okwakhe ukudla uqala adle bengekafiki abanye. Naw ke ngoku umpostile uPawulo imeko yayisenziwa kulaa ndawo yaseKorinte yayingena order kakhulu abazalwane baphana bayevele bathi nje badle ngendlela engasoyiyo. That is why ke ngoku apha kunikeza iorder yokuba isidlo senkosi nxa sidliwayo sidliwa kanjani. Ngoba nabazalwane baseKorinte bavele nje ubungene eqala afika bona banaka vele afika kahle. Kodwa mama sawufa. Uqala adle bengekafiki abanye. Yes. Aze omnye alambe. Omnye anqine. Kuyabonakala uba leya iwine yayisetshenziswa phaya kudala yayinayo intwanana ye-alcohol. Kodwa le siyisebenzisayo apha thina sisebenzisa iwine nayo kunatywala. Sisebenzisa i-grape juice okanye imonisi. Malibonke igama lenkosi. 0000 izolo umonakale bethe akusela ngakuthenga utywala namhlanje siphathele itywala. No! Malibonke igama lenkosi. Funda mama standards. Kanene aninazindlu nazo kudlela nokusela. Okanye lidela ibandla likaThixo na. Izinto ezenziwa ngabantu abangacikithekanga bazibonakala zizimbi badelela ibandla likaThixo. Qhubele khona into endiyifunayo. Nibadalisa nje abangenanto. Ndithini nakuni? Yes. Ndinidumise nakule nto. Andinidumisi. Andikento enyenzayo. Yes. Kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi. Uthi umpostile uPawulo ke ngoku oku ebeza kwenza wakwamkela kuyo inkosi uYesu. Akenza into yakhe. Asenza into zakwaMashiya apha. Asenza into zakwaKhumalo apha. Asenza into zakwaDlomo apha. Senza izinto esizamkela kuyo inkosi. Funda mama. Mna ndakwamkela kuyo inkosi oko ndikunikeleyo. Yes. Nokukunikela kuni. Okokuba inkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo. Yes. Yathabatha isonka. Yaza yakuba ibulele yasiqhekeza. Yathabatha isonka kwathi ibulele yasiqhekeza. Siwaphethe amanzi sisohlambisa. Ngihlala phasi ke befuqiseka hayi sesiqhubezela ukufunda sawuhlala sithasitheke. Yeah, emva kokuthena sisiqhubele. Yathabatha isonka yaza yakuba ibulele
yasiqhekeza yathi, thabathani nidle umzimba wami lo owaphulelwa nina, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Nanso injongo, thabathani nidle, qhekeza umzimba wakhe, qhekeza isonka okusymbolize umzimba waYesu. Nidle, malibonga igama lenkosi, niyenze lenkonzo ukuze nihlale nindikhumbula, niyenze kuba nindikhumbula. Qhubeleka mama. Qhubeka. Kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe isithi, le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam. Ngamaxesha onke enisukuba niyisela, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Now okwesibili ke ngoyiqale yathatha phina abazalwane kwisonka. Xa igqibile kwisonka yathatha phina kwindebe. Asilumeli. Uluma indebe ngapha urhawule uluma asiyenzi loo nto. Lithi izwi lenkosi udliswe imizimba ube sewuthini usele kwindebe. Malibonga igama lenkosi. Funda mama. Kuba ngamaxesha onke enisukuba nisidla eso sonka liyisela loo ndebe, niyawukwazisa ukufa kwenkosi. Uba niyenza le nkosi nina nawukwazisa ukufa kwenkosi. Yes. Niyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Yes. Qhubele. 27. Ngoko ke osukuba esidla eso sonka ayisele indebe yenkosi ngokungafanelekileyo, woba netyala odlayo umthendeleko ngokungafanelekanga, yoba netyala elithengisisa lomzimba negazi lenkosi. Woba netyala awudliwa nje. Qhubeleka mama. Makazicikideke ngokwakhe umuntu, aze ngokunjalo adle kwisonka eso, asele kwindebe leyo. Umuntu nomuntu uyazicikida yena ngokwakhe. Ingabe ndifanelekile na ukungena kule nkonzo? Isithembu sokuqala xa usindisiwe sowuqualifya for ukungena. Na uzicikide ke ngokwemvelo, ndibuze umbuzo. Kwezikonzo zingaka zidlula ithendelelo. Omunye avuke etywaleni ahamba ayodla ithendelelo ecaweni, omunye avuke emaxazaneni ayodlisa ithendelelo ecaweni. Naw yintoni leyo? Kodwa izwi likaThixo lithi phambi ngoba nizawulimala nawudla into eningayikhothi. Funda mama. Kuba lowo udlayo uselayo ngokungafanelekileyo uzidlela aziselele ukugweba. Odlayo ngokungafanelekileyo uzibizela umgwebo. Qhubeleni. Engawucaluli nje umzimba. Engawucaluli nje umzimba wenkosi. Umzimba wenkosi besawutya. Omuzwa athi indebe njani le-week usethenge iShoprite, xa ifika apha sathandaza ziyindebe yenkosi. Haleluya. Azothi mina leza biskitana sizisebenzisayo ezumzimba, umzimba njani? Ngenxa sifika apha sathandaza umzimba kaYesu. Nawe ke kufuneka uzicikide ke wena uba ingabe ndifanelekile na okanye ndawudlela nje umgwebo. Malibonga igama lenkosi. Qhubeleka mama, qhubezela senqibile. Ngenxa yoku baninzi phakathi kwenu abaswele amandla. Phakathi kwenu baninzi abaswele amandla ngoba le nkonzo kukho into ezanayo. Kwabaswele amandla bayahlaziyeka. Qhubezela mama sithandayo. Nabayimilwelwe. Khona abagulayo. Khona abadinga amandla woqhubeka kwi-salvation. Khona abagulayo. Sawungena le nkonzo. Khona umsebenzi wenza. Qhubezela mama. Nabayimilwelwe banele nabalele ukufa. Yes. Kuba xa besizicalula ngesiba asigwetywa. Sigwetywa nje ke siyaqeqeshwa yinkosi. Amen. Sifana amaphayiphi. Cela sisamele amanzi esisi. Siveka kuhle abantu abathi.
nenkonzo sithi zeniyenze. Andiyamkelanga mntu. Ndifuna ukuyilungisa abantwana bakaThixo ngoba uzazibuza umbuzo uba njani umonakalo wasehlisa ukuthendeleko kwini kodwa izwi lenkosi lithi yifoni. Ungakhangela from Genesis to Revelation, angeke ufumane ivesi ezakuxelela uba niyenze inkonzo niyenze nini. Ngabona igama lenkosi. Xa ufanelekile siyenze sikhonza ngoba nayizolo besingayenza. Namhlanje sikhona enkosini senze isihlo senkosi. Ngabona igama lenkosi. Izitho zenkosi. Abanye-ke ezinye inkonzo bathi bona babethethayo thina sisebenzisa irhama straight. Umthendele asiyenzi lokho. Asinawulanda abantu ezizokweni bebulawa ubutwana. Xa befika abaphinde sibabuyisele sibathulekile futhi uba ngaphinde ngawo lapho. Sibaye nombiba ngoku sekona hayi bantu bebinya kodwa kuphuma kwamapha. Ngejabula uJoni. Nathoda kayifumene pha ecaweni yiyo le mthombo ngejabula uJoni. That is why sisebenzisa u0% grape juice. Balibonke igama lenkosi. Ndiba nomzalwane seke sazi sisebala amagama amaninzi apha mfuka Jordan. Khawuli Jordan ezidibana zithi 1. Usifundiswe ecaweni 0%. Hallelujah. Hallelujah. Nilama Aika Pana Linama Linama Sonke basana Linamata Linamazika Pana Lizusa Linamata Linama Linamazika Linama Salinama Linama Salinama Linama Ikasileva Analisusa Zongi Zodo Linama Ikasileva Analinama Linama Salinama Linama Salinama Linama Ikasileva Analisusa Zongi Zodo Linama Salinama Linama Ikasileva Analinama Linama Salinama Linama Salinama Linama Ikasileva Analisusa Zongi Zodo Linama Salinama Linama Ikasileva Analinama Linama Ikasileva Analisusa Zongi Zono Inama Tanama Inama Ikasileva Analinama Inama Tanama Inama Inama Ikasileva Analisusa Zongi Zono Inama Tanama Inama Ikasileva
Njengoba-ke ngolithi izwi lenkosi lithi ubani nobani uzicikida yena ngokwakhe, asibafaki-ke abantwana because ke bona basadicayidela sithi malibonke igama lenkosi, siye singabafaki ungene umuntu oqondayo ofaka izwi nalishulayo abantwana singabafaki lenkonzo. Xa sesigqibile ngokuthi igqibile umthethelo sitayinike basebatye awusele umthetho, kodwa ngoku ungena umuntu okwazi ukuzicida. Malibonke igama lenkosi, wonke umuntu osindisiweyo omamkele uYesu njengenkosi uyaphathwa. Malibonke igama lenkosi. Namhlanje kusenzima kunje, asinaspace, asinandawo zinayo, kodwa uThixo uzasisaba. Namhlanje sinyamezela basihle senza inkonzo ngehlobo, kodwa ngiyeza usuku lapho khona sizabaphambili. Malibonke igama lenkosi. Sicela uzidule sisimazi ukuthi ophula khulu lonke umzimba wami nje phakathi awusukuza unathathe nje ezakhe ezimbili kodwa masibili sizothandaza sithathe lethi izwi lenkosi. Abanye phakathi kwenu baswela amandla, nzobuzima uqhubeka kusakhonziwe lithi abanye bayagula namandla lenkonzo bazalwane besifike siyikhandela kini kaswayo lonke izwi elisebhayibhelini elisileze lendlela uThixo afuna ngayo. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Linamandla igazi lemvana zirayithi sizothatha kwethu elibuyathandaza. Moya ngcwele sivala amehlo wethu kabanako. Moya ngcwele phansi nenkonzo Nkosi. Baba sive izwi lakho Thixo wethu namandla senza lona Nkosi, sifuna lona. Moya ngcwele mawenze umsebenzi phezu kwempilo zabantwana bakho Thixo wethu namandla, noba siqala ukuyenza ngengalo yasengezikhonza. Moya ngcwele yoyenza okwezwi lakho egameni lenkosi uYesu Kristu. Sikelela ke Nkosi lomsebenzi wonke, sikelela Nkosi esisihlo baba abantwana bakho Thixo wethu besahla. Baba sincede Nkosi sibuyele emakhaya. Baba bangenamandla baba benamandla. Moya ngcwele abagulayo babaphile Thixo wethu namandla, bebengenaso isibindi phakathi kwe-families. Moya ngcwele balidlulisa izwi lakho ngobubele. Moya ngcwele bengenanzondo bengenangqondo. Baba siyabulela, sikelela lenkonzo Nkosi egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga moya ngcwele, phakama njalo lenkosi. Amen. Sawuqala sisevele umzimba bathatha abazalwane lithi izwi lenkosi abantwana bakaThixo siyalinda. Uyathatha ulinde. Amen. Uyathatha ulinde baze bafikele. Haleluya. Uze useve izizibandakanye uThixo aphetha ninamandla igazi lethu yenziwa nini ayenzi siyajubula linamandla
Inamati Kasilemva analinama linamata linama linamata linama Amandla ikasilemva analizuza Zongizono linamata linama linama